Synonyms with Sindhi meaning. Synonym of arrogant is conceited, meaning آهي سنڌي ۾ مغرور. Synonym of alert is watchful, meaning آهي خبردار. Synonym of brief is short ۽ meaning آهي سنڌي ۾ مختصر. Synonym of incredulous is unreliable, meaning آهي بي اعتبار يا يقين نه ڪرڻ. Synonym of enigma is puzzle, meaning آهي پريشان ڪرڻ. Synonym of circuitous is cyclic, meaning آهي چڪردار. Synonym of emaciated is writhing, meaning آهي ڪمزور ٿيڻ يا ڳري ڳنڍا ٿيڻ. Thanks for watching, Allah Hafiz and take care.